Профессор, академик Афанасий Чугунов икки сылга биирдэ бэйэтин аатынан ааҕыылары тэрийэр. Сунтаарга буолан ааспыт тэрээһин Бүлүү сүнньүн 10 агро хайысхалаах оскуолаларын түмэ тарта. Ольга Захарова кэпсиир. Оҕо кыра сааһыттан олоҕу, үлэни научнай төрүккэ анаара, харытынан үлэлии үөрэниэхтээх диэн ааҕар Афанасий Чугунов. Ол да иһин аҕыһуоныгар чугаһаабыт кырдьаҕас профессор, академик суолта биэрэн бу үлэни бэйэтинэн сүрүннүүр. Бу сэттис төгүлүн ыытабыт бааҕыылары. Онно быйыл урут өскөтүн сэттэ сиэксийэнэн, алта сэттэ сиэксийэнэн үлэлиир буоллахпытына, быйыл 10 сиэксийэлэннибит. Эбэн биэрдим. Күндэйэ агро хайысхалаах оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ Даяна Наумова, Уйгуна Семенова химия уруогун ордук сөбүлүүллэр. Үс араас үүт састаабын анаалыстаабыттарын академик бэрт кылгастык бу наука диэн үрдүктүк сыаналаата. Үс үүт ылбыппыт уонна маннык проверкаларга укуппуппут, өҥнөрүн көрбүппүт, араас-араас өҥнөөх эбит. Ити Сопия крема махмаҕан, онтон дьиҥнээх ынах үүтэ маннык хайдар араас курдук, онтон ити оҕо үүтэ буоллаҕына кремовай өҥнөөх. Аны саахар баарын игин биллибит. Республикаҕа 80 агро хайысхалаах оскуола баар. Билигин үөрэнээччилэри урбаан эйгэтигэр кытта киллэрэллэр, диир Союз директора Николай Жирков. Оскуола оҕолорун 14 саастарыттан даже оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан бэйэлэрэ урбаан эйгэтигэр сысталларын, ону ааһан 16 саастарыттан бэйэлэрэ фирма да аһаллара көҥүллэнэрин билигин ирдиибит. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа.